Buskangni edisi tongbarni bagai kerikha jora iago shalsa simino tongsiwo tini April chi shalmari khana angkha chisha tini shalangkha chini shalmari wa angkha edisi tongbari ruksabai tini April chi shalmari fasilo thungrangni bodol ni angai batani rok Paithak Awaimungni kholabo angkholaikha chichar tagarjula jompojula edisi constituency ni tipramotani candidate Suraj Debbarma bo Paithakni Awaimungni kholabo angkhorka chichar tagarjula jompojula edisi constituency bisingo khobjangnai Darkai Kaipeng Kamio teima bisi bai khobjangnai Shivchandra Kamio door to door campaign khlaika candidate Suraj Debbarma kami beraikha lokorok bai malaikha lokoroni nognogo thangai edisi chongbarbo Batainai candidate Suraj Debbarma no kabang bor chibui BUBAGRAno kaplai khlainani BUBAGRA chongjak candidate Suraj Debbarma no kaplai khlain bagai kok kacharkha chichar tagarjula jombojula edisi constituency tipramothani candidate Suraj Debbarma lukurokni kok khnamungni bisingtui sawi mankha Darkai kami tei sarom kamio abo bai baksa bidi bazar bai thangpai khlaimanna tui jaijar kaisa snamai runani bo sanmung tisalaikha chichar tagarjula jombojula edisi constituency tipramothani angai Batainai candidate Suraj Debbarma ni thani hambai sini joto media strongno sung tinoro faisok paijak sini kolaibari ni bising khobjak Darkai Kaipeng oro khubai agini simi kaisa khubai bridge nango tei oroni borok malanya faitei borok oro je importantly je nangkukmani borok ni bagai je bridge oro just connecting to Biddi Bazar oro borok Biddi Bazar thanani bagai hangkai yangti lama man hangkai just it takes 10 minutes kintu ayangti guri hangkai adha ghonta so ambai ang niji oro fai ground fai nei thika mo bujorti amo joruri bujorti nangkuk sobai actually belai no nango iku yang thang hangkai mongko kila baram bisingi tongkha kila baram bisi yang tesa thang kono Biddi Bazar tei ang waisa puro yang tinom ang dur to dur campaign khai thango apor saimi je yang omte heklai hone so munugoi khubai importantly so abon bagai boro bagi sungno boro request khaijak abon tui boro tabu buskang abon mon korka jesing mansa mono dadi kai singrani chesta abo to sini watin jora phaikya o watin jora tele ang mono taw kok teri mai khoje tabno rnai ni kintu o jaga khubai proyojoni bisingtei jorani bisingtei o bisini bisingo no before nini summer paiken keno abo saisakano bonor nani bai chesta khainai ang sinori bidayok sini honorable MLA services kolai bai besing kok salai obno jesi dadi mansa dobai bidalole handle khainan bakai ang bono koni obo bo bisio khobjak omongke kolaibari bisi and kolaibari bisini bisingo borono sudu bor thupjanoro sini Kaipeng community ni dofarok and borok no kisa borok sobsomino no simon sing jotono yang oje Biddi Bazar yang Darkai Kaipeng borok ni kaisa day of living hangke tamo mukiteng thaiketeng ho khaiye je manmani ajimani abo borok thangai bara hatiyo thangai phaliyo am hekin borok choliton hasi sobon bagai borok ni je complain borok sakaje wati jora hangkai students rok tei je jara hatiyo thangnai rok khubai mane kostongo karon tang de yang borok Darkai college ni yang ho lasun tongkha yang ti hanga guri thangkai bang bai bebang no khubai guri thango haisi am bai borok no khub importantly borok sane man bisingtei amang mane ang nije phai amon emni na nangone ang ma wansu kaisi amon bagai jesek dati khaiman mono sing chesta khai